UMongameli Cyril Ramaphosa uthi nakubeni urhulumente ezama ukulungisa imeko yezezimali kweli, intswela-msebenzi eyandayo, uhlumo, olucothayo kunye nezinye iinzingo zentlalo zisingela phantsi imingqweno yeli. UMongameli ebethetha noosomashishini eKapa ngentsasa yanamhlanje phambi kokuba aye epalamente. UMongameli uxelele iinkokeli zebhanka zeli nezehlabathi abe-insurance namanye amaziko ophuhliso ukuba kufuneka kubhinqwe mfutshane ukuqubisana nemicelimngeni ukuze kubuyiselwe eli ekhondweni elililo. Uthe ukuhlaziywa nokuphuhliswa kweziseko zophuhliso ngundoqo ekujikeni izinto. The provision of superior quality infrastructure allows an economy to be more efficient. It has the effect of improving productivity as well as raising long-term growth, and it has a very positive impact on raising living standards of people as well. UMongameli ukwathe ngaphandle kohlumo loqoqosho alinakuzalisekiswa nephupha le-NDP. Ngokwe-NDP uhlumo loqoqosho lunqweneleka ukuba lubethe ngezinga le-5.5% ngonyaka ukuya kunyaka 2030. UMongameli Ramaphosa uphinde walibethelela ikhwelo lakhe kwabezoshishino lokuba nabo mabagangathe indima ekuvuselelweni koqoqosho. Uthe inkcitho karhulumente iqhwaleliswa kokusoloko ukuhlangula amashishini karhulumente asezimbandezelweni njenge-Eskom ne-SAA.